Welcome. It's Honey for YouTube channel here. A President Chakwera Ndi Gwengwe Sakuyankhulanso za Bridgin Foundation. Mukuyankhula kwawo kotchedwa State of the Nation Address SONA komwe mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anakuyankhula mu nyumba ya malamulo pamene imayamba zokambirana zake chaka chino sanayankhulepo chilichonse chokhudza bungwe la Bridgin Foundation lomwe mwezi wa Novemba mchaka chatha linasayina mgwirizano wothandiza dziko lino ndi ndalama zokwana 6.8 trillion kwacha. Naye nduna ya zachuma yomwe inasayinira mgwirizanowo mnyumba yachifumu ku Kamuzu Palace a Sosten Gwengwe popereka dongosolo la zachuma la chaka cha 2023-2024 ku nyumba ya malamulo sanatchulemo mu dongosololo za zitukuko zina zothandizidwa ndi bungwe la Bridginilo. Nduna ziwiri zakale za dziko lino zayankhulapo pangani kunena kuti kusatchula bungweli kwa anthu akuluakulu ofunikira mdziko muno kukutanthauza kuti alibe nalo chikhulupiriro chilichonse kumachita kuti anasokosa kwambiri atasayinirana mgwirizanowo. Komatu a Sosten Gwengwe omwe akumazembazemba pazankhani anayankhula kuti ndalama zochoka ku bungwe la Bridgin Foundation ilo zikabwera mdziko muno boma lidzauza mtundu wa amalawi chilichonse ndi mmene aziyendesere ndalamazi. Ngakhale ndunayi ikunena izi mu dongosolo la zachuma la chaka chimenechi yapereka kale ndalama ku zitukuko zomwe zinalengezedwa kuti ndi lomwe lidzathandize. Chitsanzo ndi ntchito yomanga sukulu yomwe azayitche kuti Inkosi M'mbelwa yomwe kale inkadziwika ndi dzina lakuti Mombera University. Pa 2 March mchaka cha 2023 pamene Gwengwe ankapereka dongosolo la zachumali mchaka chino analengeza kuti boma la dziko lino lapereka ndalama zokwana 5 billion kwacha ku ntchito yomanga sukulu ya ukachenjedweyi. Izitu nkumachita kuti mbuyomu kunalengezedwa kale kuti sukuluyi idzamangidwa ndi thandizo la ndalama lochoka ku bungwe la Bridgin Foundation. Pa 17 February mchaka cha 2023 pamene amayankhula kudzera mu SONA ku nyumba ya malamulo a President a dziko lino Chakwera anatchula zitukuko ziwiri mwa zitukuko zisanu ndi zinayi kuti boma la dziko lino liperekako ndalama mu ndondomeko ya zachuma ya chaka chino. Zitukuko ziwiri anazitchulazi zili mu mndandanda wozathandizidwa ndi ndalama zochoka ku bungwe la Bridgin. Zitukuko zomwe anazitchulazi kuti boma lipereka ndalamazi ndi za Kamuzu Teaching Hospital komanso skulu ya ukachenjedwe ya Inkosi M'mbelwa University. Komatu bungwe la Bridgin linalonjeza kuti lithandiza ndi ndalama zokwana 1 trillion kwacha pomanga chipatala cha Kamuzu Teaching Hospital komanso ndalama zokwana 500 billion kwacha pomanga skulu ya Inkosi M'mbelwa. Komatu muzikalata zolongosola mmene ndalama ziyendere mu dongosolo ya zachuma ya chaka chino zikuonesa kuti zitukuko ziwiri zachipatala ndi skulu ya ukachenjedwe zithandizidwa ndi ndalama zochoka kwathu konkuno. Mu dongosololo boma lapereka ndalama zokwana 1 billion kwacha pa ntchito yomanga chipatala cha Kamuzu Teaching Hospital komanso 4 billion kwacha pa ntchito yomanga skulu ya ukachenjedwe ya Inkosi M'mbelwa mboma la Mzimba. Zikalatazo zikuonesanso kuti kudzera mu vote 400 ya Ministry of Transport and Public Works boma lapereka ndalama zokwana 500 million kwacha ya ma Twin Towers omwe adzakhale ma office aboma ku Capitol Hill mu mzinda wa Lilongwe. Kumangidwa kwa ma Twin Towers iku kuliso mu mndandanda wa zitukuko zomwe bungwe la Bridgin linalonjeza kuti lidzathandiza ndi ndalama zokwana 250 billion kwacha. Poyankhulapo Joseph Mwanamveka omwe anakhalapo nduna ya zachuma mu ulamuliro wa chipani cha Democratic Progressive Party DPP anati ndale tikuyenera tizisiyapo a President Chakwera kudzera mu SONA yawo amene ayankhulepo zokhudza Bridgin Foundation ngati chinthu chimodzi chomwe boma lawo lakwaniritsa potengeranso kuti dziko lino lidzapasidwa ndalama zankhaninkhani zomwe mwina zidzathandiza chuma cha dziko lino kupita patsogolo.
nawo a Bright Msaka omwe anakhala nduna ya zachilungamo komanso mlembi wa mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna mu maulamuliro awiri a chipani cha DPP anati iwowa ndi wodabwa ndi kusatchulidwa kwa bungwelo mu SONA komanso mu ndondomeko ya zachuma ya chaka chino. Iwo anatinso chipani chawo cha DPP chakhala chikuyankhula kunena kuti thandizo lochoka ku bungwe la Bridgin ndi labodza, komanso zikuonesa kusatha kugwira ntchito kwa atsogoleri a mgwirizano wa tonse popeza atsogoleriwa anapeperesedwa ndi bungweli. Iwo anatinso ngati mmene anduna anayankhulira m'mbuyomu, mgwirizano umene uja ndi zamkutu ndithu, ujena mchingerezi tamangutche kuti ndi nonsense. Atafunsidwa zokhuza bungwe la Bridgin Foundation pa nthawi yomwe amakumana ndi mabungwe komanso anthu kuti ayikepo maganizo awo okhuza za mmene angachitire zadongosolo la zachuma la chaka chino, nduna ya zachuma a Sosten Gwengwe anayankha kunena kuti kulibe aliyense kuboma amene anasayinira ndalama zokwana 6.8 trillion kwacha. Iwo watu anayankhula izi pa 12 January mchaka cha 2023 mu mzinda wa Lilongwe poyankhulapo pa zokumana za dongosolo la zachumali pa 13 January mchaka cha 2023 ku Mzuzu. Gwengwe anayankhulanso kunena kuti ndalama yochoka ku bungwe la Bridgin sikhalapo mu dongosolo la zachuma la chaka chino. Moses Kunkuyu omwe ndi nduna zofalitsa nkhani mdziko muno anayankhulapo sombuyomu kunena kuti anthu asayankhule zambiri zakuti President Chakwera sanatchule kanthu zokhuza bungwe la Bridgin mu SONA yawo popeza zambiri zilongosoledwa mu ndondomeko ya zachuma yomwe Gwengwe ayipereke ku nyumba ya malamuloyo. Dongosolo la zachuma lija litatuluka ndi kupezeka kuti palibe chitukuko chilichonse chomwe chapasidwa ndalama zochoka ku bungwe la Bridgin. Kunkuyu anakana kuyankhulapo ndipo anati amene angayankhepo izi ndi mlembi wamkulu mu nduna wa zamaulendo ndi ntchito za boma. Mu dongosolo la zachumali kudzera mu ndondomeko ina yotchedwa Public Sector Investment Program PCIP, ntchito yomanga chipatala cha Kamuzu Teaching Hospital mu mzinda wa Blantyre chapasidwa ndalama zokwana 1 billion kwacha, ndipo ntchito yomanga sukulu ya ukachenjedwe ya Inkosi M'mbelwa yapasidwa ndalama zokwana 500 billion kwacha. Ndalamayi ikupitirira bajeti yomwe boma la dziko lino linayika pa ntchito ya zachitukuko mu dongosolo lotchedwa Developmental Budget yomwe ili ndi 900 billion kwacha, ndipo ndalama zake zikuchokera ku boma komanso ku mabungwe ndi mayiko akufuna kwabwino. Boma la dziko lino linayika zitukuko zingapo kuti ndi zomwe zipindule ndi ndalama yokwana 6.8 trillion kwacha yochoka ku bungwe la Bridgin Foundation. Zitukukozi ndi monga Kamuzu Teaching Hospital yomwe idzamangidwe kuchileka mu mzinda wa Blantyre pa mtengo wa 1 trillion kwacha. Kudzamangidwanso zipatala zina zing'ono ku Mangochi, Lilongwe ndi Mzuzu ndi ndalama yomweyi. Zitukuko zina ndi monga kumangidwa kwa kampani yopanga fetereza mdziko muno ku Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Loana pa mtengo wa 750 billion kwacha. Skulu ya Inkosi M'mbelwa ndi ndalama zokwana 420 billion kwacha. Geology Center ku skulu ya Mzuzu University ndi ndalama zokwana 600 billion kwacha. Laboratory ya makono ku skulu ya Malawi University of Sciences and Technology MUST ndi ndalama zokwana 160 billion kwacha. Twin Towers ku Capitol Hill pa mtengo wa 250 billion kwacha, komanso ndalama zokwana 4 billion kwacha zomwe zizagwiritsidwa ntchito pomanga malo opangira magesi okwana 1000 megawatts.
Yeah.